Sì! 7, 25 a 21 in favore della Servizio San Roberto. 10 chiude la C'è il Coloni Cengio di Scandicci sulla tribuna della C'è il Muro Vicenza. E se 15 a 10 termina il tie break. La Savino Del Bene si aggiudica l'incontro 3 a 2. La Lega Volley femminile Tigotà.